Jiraniani Ogina Bina Hall nogo BJP ni kaisa lukuthum pandao Tipra Motha tai CPM no yakarwi aro joining khaikha BJP o. Aro 14 family ni 65 voter BJP o joining khaikha Tipra Mothani tai CPM ni thangwi aro. Aro phai manjak phaikha Miss Patal Kanya Jamatia soho kwbangma adongrok thangwi manjak phaikha. Tai kwbangma kesep rokni bisingtwino borok thangwi kosto dukhu kosto khe thangwi aro tini BJP no join khailaikha. BJP sobse saath sobse bikas hwnwi borok hamjagwi tai Tipra Mothani samung humung chajakya tai CPM ni samung humung chajakya wngwi borok tini BJP haphangno chajagwi aro tini joining khaikha. Lukurok taibo phaina tongmani abo thangwi maliya hwnwi sai khwnarwkha aro tini khoroksa adong. Chini Tipra Mothani yakarwi Bharatiya Janata Party o phainai rokno ani netritwo no ang borokno organize khainai. Karon o bongni Tipra Mothani je bongni karjokari hamyani bagwi borok tini aro tongliya. Karon borok agi 25 bosor sorkar rok chawi rajani je rajtontro no nosto khainai rokno tabuk bo o jaga o ponchayat level hoite kwbangma jaga o borok durniti khai tongo, aboni bagwi borok tini chajakya ni bagwi tini Bharatiya Janata Party o borok tini samil wngkha. Bwswk family, bwswk voter rok? Voter to kwbangma phaiya tongmani, haiphano tini borok sara SENTRI gate, chini Khumulwng SENTRI gate pura borok bondo khai tongkha, stop khai tongkha gari. Gari phaikha hwnkhe sokchai rwnai, hai sokchai rwnai, kwbangma durniti borok amo hai kok sawi nai, borokno sikiri sokor je phaina hwnwi rokno bebak kasui tongjak. Tei chini logi khoroksa kasujak, bo kunu mote yogwi phaikha, aboni bagwi bo saphaikha hai hai khlaijak. Aboni bagwi chwng ang sakha, "Thik ache, nwng yokha, chakha, kunu kirina kwrwi, bwskang salo teibo chwng kwbangma abo hai khlaiwi chwng tumna bagwi chwng lama ukui tongo." Joining le tini bwswk voter? 14 family, 65 voter. 65 voter. Aswk. Khe kaisa good news tei khakchangma panda. Tini Takarjala mondol ni wngwi Tipra Mothani chini takhuk bukhukrok Modi ni netritwa dino je Tipra ha o development choli tongmani tei sara Bharat borso ni loge o Tipra ha no priority rogwi Modi je super state khainai hwnwi saktharwi tongmani no joto pal khe dais rogwi chwng Modi ni leadership o Tipra ha no tei bwswng sasa dopha no kwrak khairwgani hamari tubunani bagwi tini chwng sal brung brung join khaima hai tabok oro Takarjala mondol ni wngwi join khailai tongo. Hingke tini borokno chwng khabai khukbai khe lamsogwi nasokha tei kaisa kok kaisa kwcharna musugo. Tini o join khai phainai chini Tipra Mothani takhuk bukhukrokno kwbangma borok kebeng kha, phiyaba borok bebak kebengmano overcome khaigwi borok Modi ni netritwo no borok join khai phaikha. Tei bwskangni salo chwng kha khaigo obo tei hai kwbangma kebengmani bisingo phano chini jara o Tripura hano kaham kwrwng khlai naina muchungnai, development tei peace naina muchungnai, borok jotoni BJP ni bana o phainai. Tei Tipra Mothani kwbangma kebengnai tabukbo themrang samung tangnai, borokno ang kobogo je themrang tangwi mungsa mangla dopha bai dopha naslainani, walainani, bulainani, toklainani, case chanani, case thangnani, rang swbainani aswk se mannai. Greater Tipraland to hakchalni kok se, tabuk Greater Tipraland ni bukhuk kwrwi kha, interlocutor jora sing se, interlocutor manthung mayanthung. Abo bai dophani somosya somadhan wngnai hai kok ya. Modi no royagwi nirok mungsa Tipra hani samung khlai maya. Modi no kebeng khe nirok sak sakni yathino rua bai tamani si khlainai. Aboni bagwi Modi jini leadership o tini je omo tei hai khe uansukmung naharwi phainai rokno chwng belai khe khabai khukbai lamsogo. Tei bwskangni salo obo hai kheno Tipra Mothani themrang samungno yakarwi joto Modi ni netritwo no phaithwng tei Tipra hano chwng joto sara Bharat borshoni joto rajyo bai baksa khe chini rajyo no bo chwng songsalainai. Sara North East o Tipra hani slai jotoni slai kwrak kwrak rajyo, chini slai unnoti, borok se joto Modi ni netritwo no romwi teibo kwrak khe kasana nai tongo. Nwng le sabo Modi no kebengnai, nwng Modi no kebengnani nini phan kwrwi, kebeng khe sak sak se uklok klainai. Aboni bagwi tini Tipra Mothani bisingtwi chini dopha tabok uklok klai tongo. Abono chwng bwskang twlangnani bagwi joto pal khe saktharwi tongo Modi ni netritwo no chwng teibo bwskango o Tripura hano chwng sasa Tripura khlainai. Tei Modi je kok rogo o kokno bo swbaiya. Modi saka Tripura hano separate state khaiya. Greater Tipraland rwya. Modi saka Tripura hano super state swnamnai. O hano khakya, o hano sisi swnamnai. Ke tabok swnamna bagwi nwng tamni bagwi kebeng? Nwng manya khe aswk di, man khe swnam thanigo phaidi. Phiyaba o Tripura hani hamarino kebengwi kebo bachai maya. Je kebengnai bo komornai. Aboni bagwi tini chwng joto hamarino nahagwi oro sokphaikha, bono chwng khabai khubai lamsokha. Tabok chwng khwnanai chini tinini team leader je oro Tipra Mothani wngwi oro join khaiphainai chini takhuk Bidyut ni khuktwi chwng khwnanai borok tamni bagwi tini Tipra Motha o yakarwi BJP o join khai. Khaisi rajniti khlaina nai. Rajniti o joto janja hamjakmano se khlaio. Kebo kaisano romwi narwkmaya. Borok tini norok khwnanai narwkmano ba narwkmaya. Abo hai khlaigwi borokno gundagiri khaigwi gari kasogwi gari tokhorgwi borokno narwkmaya. Abo clear cut. Tini aboni bagwino Tipra Mothani o samung sitarno chajaya wngwi joto sara Tripura o no brung brung khlaigwi tak BJP o join khai tongo. Aboni bagwino chwng tewaisa appeal khaiphikha jara Tipra Motha o tabokbo themrang samungo chini sikla somaj rok kwlai tongnai rok nirokno hahaino saphigo. Nirok themrang khaigwi mungsa mana kwrwi. Sudu nirok case list kadrop singnai. Nirokni life ni spot wngro singnai mungsa mana kwrwi. O samungo yakagwi doti doti BJP ni loge phaidi, hamari nadi, tong kwchang sak sakno swnamdi. Abo se chini kobok. Jotono hambai.